Ta propone el congresista del Distrito 1 Celso Lobregat para crear dos DPWH Engineering District na ciudad. Según con Lobregat, más ventaja para tiene dos Engineering District el ciudad, a ver para más mucho entra fondo na ciudad, entendido para na proyecto infraestructura. Conforme está, tiene lang uno Engineering District el ciudad. No, tiene más fondo para el repair and maintenance del después tiene tu aumentar de tuyo engineer, dos district engineer ya, después dos oficinas del full complement of a district engineering office. Pero según con Lobregat, para que este posible, necesita tiene total de 100 kilómetro national road na cada distrito del ciudad de Zamboanga. El problema lang según con Lobregat, amo kay no papasa na mencionado requerimiento el ciudad, siendo menos el mga national road aquí. Este según el razón si porque ta empuja ele para convertir con el mga city road para na national road. Por ejemplo, tapidi kita, tapidi DPWH, el man convert cuanto mga local road to national road. A requirement for every engineering district is a minimum of 100 kilometers of road. Poca lang falta. Mientras tanto, según con Lobregat, tiene más o menos 300 mga pendiente propósito na Kongreso desde diferentes LGU na país donde tapidi estos para convertir con di ila mga city road para na national road. Pero hindi según aquí incluido el ciudad de Zamboanga por causa kay no pa decidi el mga oficiales del ciudad sobre con este asunto. Y habla también si Lobregat kay no hay cosa ay perde na ciudad si ay convertir con el mga city road para na national road. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.